Ariannwn di, Dduw yr holl genhedloedd, am Gymru ein gwlad. Diolchwn i ti am brydferthwch ei deiar, cyfoeth ei thraddodiadau, a'r etifeddiaeth dda a drosglwyddwyd i ni ei phlant. Helpa ni adeiladu ar orau ei gorffennol, i barchu'n iaith a'n diwylliant, ac i fod yn ffyddlon i'r efengil a bregethwyd gan Dewi Sant, mwyn Iesu Grist. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi i roedfa ddigidol ar y sil arbennig hwn yn yr ardal hon Typyn. Sil pan bydd capeli ac eglwysi Cymraeg y dre yn dod ynghyd i gynnal oedfeion i ddathlu dydd Gwyl Dewi. Mae'r sil hwn hefyd yn gychwyn i wythnos arbennig iawn yma yn y dre, wythnos Gwyl y Daffodil. A pha gwell ffordd o gychwyn yr wythnos na drwy ddod ynghyd i addoli. Croeso cynnes i chi gyd felly. Gobeithio gewch chi fendir o gyd addoli â ni y bore hwn. Y salm gyntaf, Gwyn i fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drigionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriaid, nac yn eistedd ar sedd gwatbarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. A mae fel pren wedi ei blannu wrth ffrydiau dŵr, ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilyn heb fod yn gwywo. Beth bynnag yna fe lwydda. Nid felly y bydd y drigionus, ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saith y drigionus yn y farn, na phechaduriaid yn cynulleidio'r cyfiawn. A mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, a mae ffordd y drigionus yn darfod. Does neb yn hollol sicr pryd ganwyd Dewi. Mae pobl yn dweud ei fod e wedi eni yn y 6eg ganrif,
ac mae non oedd enw ei fam, a sandde, tywysog Powys oedd ei dad. Cafodd ei addysgu gan ddyn dall o'r enw Paulinus, ac mae sôn bod Dewi wedi cyffwrdd ei lygaid a gwneud iddo weld. Roedd Dewi Sant yn ddilynwyr Iesu Grist, oedd e'n Gristion, ac roedd e eisiau dweud wrth bawb am Iesu. Fe deithiodd e i lawer o lefydd, i Iwerddon, i Gernyw ac i Lydaw, i ddweud wrth eraill am Grist. Aeth ar ber yr undod i Jerusalem i gael dilyn ôl trod Iesu. Mae stori am Dewi Sant yn pregethu mewn lle o'r enw Llanddewi Brefi, a thra oedd e'n pregethu, oedd pobl yn cwyno nad o'n nhw'n medru weld e. Ac yn ôl y sôn fe osododd Dewi hancus ar y llawr cyn sefyll arni, ac yn sydyn cododd Brynbach o dan ei drad gan ei godi fel y gallai pawb i weld e. Mae rhai yn dweud hefyd fod colomen wen wedi glanio'r ysgwydd, yn arwydd gan Dduw o'i sancteiddrwydd. Fe sefydlodd Dewi 12 mynachlog, 12 lle gwahanol i roi cyfle i bobl ddysgu mwy am Iesu Grist ac am Dduw. Oedd Dewi'n byw bywyd syml, yn union fel y gwnaeth Iesu pan oedd e ar y ddaear hon. Gwrandewch ar eiriau Dewi. Gwnewch y pethau bychain, a welsoch ac a glywsoch gen i fi. Gwyn ei byd yr rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd yr rhai sy'n galaru,
oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyn ei byd yr rhai sy'n ewynu ac yn sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyn ei byd yr rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyn ei byd yr rhai pur eu calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant i Dduw. Gwyn ei byd yr rhai erludiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaredwyddo a'ch erlyd, ac yn dweud bob math o ddrygael celwyddog yn eich erbyn o'm hachos i. Llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir, erludiwyd y proffwydi, oeddwch blaen chwi. Dewi sant. Ond beth ydy'r gofynion, neu bod yn fwy cyfoes, beth ydy'r cymwysterau i fod yn sant? Mae sant yn berson gwahanol sy'n byw ei fywyd neu ei bywyd mewn perthynas agos â Iesu Grist. Person da felly. Ond nid yn unig yn berson da sydd yn gwneud gweithredoedd da,
Ond person sy'n byw bywyd gwahanol oherwydd ei gred neu ei chred, oherwydd ei fod yn credu mewn rhywun arbennig. I ni'n clywed ambell i waith bobl yn dweud rhywbeth fel hyn, mi ydw i cystal Cristion ar gorau, ond fyddai byth yn mynd i gapel nac eglws. Dweud ma nhw i bod nhw'n bobl dda, ond mae bod yn Gristion yn wahanol. Nid mater o fod cystal ar gorau ydy hynny. Cred ydy'r peth cyntaf, gyda'i gweithredoedd da yn deillio o hynny. Y gred yn Iesu Grist sydd yn ysgogiad i'r gweithredu. Y gred yn Iesu Grist sydd yn hybu y gweithredu. Ond i'r sant, nid rhywbeth yw gadw iddo'i hun i'w deioni, ond rhywbeth i'w rhannu â phobl eraill. Mynegbost sy'n dangos Iesu Grist ydy sant. Fi eithbwyd â chryw o blant ysgol ar ymweliad ac eglws y plwy rywdro. Ac ymhlith y dosbarth ysgol, mi roedd un merchfech oedd wedi dotio ar y ffenestri lliw yn yr eglws. Ar ôl cyfnod y ryfeddu at y lluniau'r lliwiau a'r haul yn disgleiddio drwyddyn nhw, dyma hi'n gofyn i'w athrawes, lluniau pwy ydy'r rheini yn y ffenestri? Hen seintiau ydy'r rheini, medde'r athrawes. Ond edrychwch, medde'r ferch fach, mae goleini'r haul yn dod drwyddyn nhw ar fy nillad i ac ar eich gwyneb chi hefyd. Rhywun felna ydy sant. Rhywun sy'n adlewyrchu'r lliwiau gorau, y pethau gorau. Mae'n adlewyrchu'r hwn y mae'n credu ynddo. Felly boed i'ch goleini chwythau lywyrchu ger bron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chi, a gogoneddu eich tad, hwn sydd yn y nefoedd. Dydd Dewi Sant da i chi gyd. Gweddiwn. O arglwydd yw ein tadau, ein crau gan tŵr wyt ti, o gogoneddau eto dy enw yno ni. Diolch i ti ein tad, am baw fi'n gyfryngau o goneddu dy enw, ac am yr rhai fi'n oleuadau llachar ein hanes ein gwlad. Ni a dewais mae honno ni'n ddidist i lawr ar hyd y canrifoedd, a heddi ni'n clodfori dy enw am dyweision yng nghyfnod cynnar ein cenedl. Mae wragwn dy enw am Ddewi Sant, ac am iddo ymgysegru gyhoeddi'r efengil i'r werin mewn cyfnod anodd, a llyfurion ddiarbed i sefydlu celloedd Cristnogol ac eglwysi. Do, fe fendithies di o dad ein cenedl ni ac amrywiaeth fawr o bobl, a fi'n ffyddlon i'r gwirionedd yng Nghrist y Fab, ac yn ymroddgar i gwasanaeth i ti yn ein heglwysi. Diolchwn hefyd am yr rhai fi'n wasanaethgar i ti mewn gwahanol feisydd, y myd masnach ac amaeth, ac eraill yn ymladd dros gyfiawnder cymdeithasol i'r tlawd a'r gwrthrymedyg. O Dduw ein tad, ffynhonnell pob deioni a tharddiad pob rhinwedd a gras yn Iesu Grist. Gwna i ni sylweddoli mai dyledwyr ydyn ni, un cyndadau a'n mamau, ac mae ein braint heddiw i'w cadw'n ffyddlon i ti, ac i bopeth da a dyrchafedig sy'n perthyn i ni fel cenedl. Gwna ni yn deilwng drwy dy ras o ryddid teyrnas Iesu, y breintiau brynwyd gynt a gwaed, parhaid ein plant i'w caru. I'w chlaw bob dim, diolchwn am dy fab ein harglwydd Iesu Grist, a'i aberth drud droson ni ar Galfaria. Cadw'n golygon arno ef bob amser, oherwydd ef yw ein tangnefedd ni, ac i ni gobaith ein byd. Clyw ein gweddi yn enw Iesu Grist, yn dysgodd wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad,
yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.